See oli kõige nukram aasta oma elus. Aga videomängude poolest oli 2018 fantastiline. Tegelikult on see juba neljas aasta, kus me toome teieni Level 1 aasta lõpus saate, kus me räägime sellest, milline oli meie arvates kõige parem videomäng sel aastal. Kuna aga, noh, nagu me juba ütlesin, 2018 oli fucking hea, siis oleme natuke seda formaati laiendanud. Räägime lisaks ka teistest erinevatest sündmustest ja mängudest ja teostest ja asjadest, mis samuti tänavu märkimisväärsed olid ning me ei tee seda üksi. Seda teeme hoopiski koos saate külalistega, kelleks tänavu on Märt Koik, Jim Aishilevi, Karl Alari Varma ning Oh My Remi. Ning Kirsina Tordil teeme esmakordselt teatavaks, milline oli parim Eestis tehtud videomäng aastal 2018. Nii et asuge vaatama seda saadet ning lugege üles kõik need korrad, mil ma ütlen aasta või 2018. Ainuüksi fakt, et Red Dead Redemption 2 on järjekordne Rockstari mäng, oleks piisavaks põhjuseks, miks see on välja teeninud koha meie esiviisikus. RDR2 pakub meile kvaliteeti, mida me maineka stuudio teostelt ootame, ning siis veel natuke. Lugu Dutch Wonderlandi gängi langusest on suurepäraselt kirjutatud, tegelaste ansambel on kirju ja mitmetahuline ning mängu protagonist Arthur läheb ajalukku kui üks meeldejäävaim videomängu tegelane eales. Seda kõike saadavad ääretult rikkalikud ja detailsed keskkonnad, hunnitu graafika ning kõrvu paitav heliriba. Külmas kahanevad ja soojas kasvab hobuse munandid on ju. Et milline teine mäng varem on sellist asja lauale löönud sõna otseses mõttes? Mäng nägi väga ilus välja ja lugu ja tegelast oli kõik väga hästi kirjutatud. Kui... Negatiivne osa on see, mis oli vanasti ja on ka praegu Rockstar Gamesi nagu mängu disaini filosoofias hea. Just, et see nende enda filosoofia on kuidagi vananend ja ajale jalgu jäänud. Umbes nii nagu need Red Dead Redemptioni enda tegelased, kes on püstolikangelased, aga sivilisatsioon ja tööstused tuleb peale, nad peavad ära kaduma. Ja Rockstari selle mängumootori, see on mängumootori probleem muidugi ja see on ka selle missioonid, et me disaini filosoof probleem, et see on neile jalgu jäänud. Red Deadis on kogu see atmosfäär ja need tegelased ja see story ja tegelikult isegi mulle see tempo meeldib, et see tempo on jumala okei, okay, et see vahest ongi nagu hea, kui sul on aeglasema tempoga mäng. Palun ärge mulle surma effortisi saadki, aga Red Dead Redemption 2 ei ole nii hea, kui inimesed arvavad. Rockstar peab oma mängumootorit veidik uuendama, sest et tulistamismehaanika ja liikume on ikka sama kohmakad, kui nad olid 10 aastat tagasi GTA 4. Olgugi, et see mäng nagu nõudis vaimselt minust väga palju, et ma sunniks ennast mängima seda, siis ikkagi lõppkokkuvõttes see nagu lugu kui selline oli väga hea. Red Deadi juures kõige nõrgem jällegi on see, kus sa pead seda nagu mängima päriselt kui tulistamismängu. Seal oli väga selline, väga, väga hästi mängija tegudele reageeriv maailm, et kohe kui sa, ma ei tea, kellelegi otsa kõndisid või kui sa kellegi ära tapsid näiteks, siis mingi tema hiljem tema ligimesed lähedased tulid seda kuidagi kommenteerima või võisid tulla, alati pruukinud tulla. Animeerijad nägid väga palju vaeva iga võimaliku liigutusega ja nüüd meid mängijad siis sunnitakse neid liigutusi väsimuseni vaatama. Aga mulle see meeldis, see kuidagi lõi seda sisse elamist hoopis teise nurga alt, et sa tõesti sa nii-öelda nagu kui Spider-Man tuli välja, siis kõik rääksid sellest, et sa tunned ennast nagu Spider-Man. Mina tundsin ennast nagu cowboy, et ma tõstangi selle kohvikannu üles, ma suitsetan seda sigaretti. Okei, ta tõmbas seda sigaretti ühe maffiga. Jussi Sartun Morgan on ühe maffi mees. Ma olin kunstlikult venitatud. Aga Red Dead oleks võinud ka parem olla. Sellised väiksed detailid, nagu ikka Rockstari mängude puhul, et nad on täis sellised hästi väikesed detaile, mis kokku kogutuna teevad selle maailma võib-olla erilisemaks kui teised virtuaalsed maailmad.
tuberkuloos on halb haigus ja väga surmav haigus. Visuaal nagu selles mõttes, et sellele keegi ei saa öelda, et ükski asi isegi nagu lähedale jõuab. Ta oli nii suur, ta oli nii laiali valguv, temast oli kuidagi kohati raske ennast läbi närida, et need pikad ratsutamise sektsioonid ja need osad, kus sa lihtsalt pidid mingisugust, ma ei tea, sellest kohati üsnagi tüütud tegevust tegema. Ma usun, et paljud ütlevad seda, aga minu mõelest see kõige parem sündmus mängus oli see, kui oli üks missioon, kus tuli minna jooma oma sõbraga. Ja see missioon on minu mõelest üks parimaid asju videomängudes, kus kõik paaris olevad inimesed muutavad täpselt selle sõbra nägu ja saad isegi kõndida olukorda, kus kaks inimest seksivad ja nad on mõlemad selle sama mehe näoga. You're a good dog. Kuigi level 1 aasta mängusaated on reeglina eksisteerinud selleks, et tähistada kõiki neid häid videomänge, mis ühe aasta numbri sees on ilmunud, siis tahes tahtmata peaksime rääkima ka nendest, mis võibolla ei jäänud meelde kõige positiivsemate emotsioonidega ning olgem ausad, aastal 2018 oli kõige suuremaks prügikasti põlenguks, kui ma võin öelda, Fallout 76, mis tegelikult vähemalt saladuskatte salvestamise päevani jätkuvalt suure leegiga hingitseb. I read on the internet that our games have had a few bugs. Karl, ma tean, et sina oled mänginud seda. Jaa. Miks? Ma isegi nautisin seda. Ma tean, seda ei tohiks öelda. Ei, ta oli, need hetked, kui ta töötab, siis ta on tore. Kui sa paned arvutis tööle, siis ta lähebki tööle. Need oli mõlemad minutid, oli väga mõnusad selles mõttes. Ma alguses mõtlesin, et ma selle mätan vahele. Ma nägin, kuidas see tossu tuli seal prügikastis kaugelt. Ma mõtlesin, ei. Aga siis mul sõbrad hüppasid prügikasti sisse. Ja ma olin, eks ma pea ka siis. Kuule, sa näed, prügikast on seal taamal, vaatad, et suitsed. Aga äkki siin on midagi? Äkki midagi on. Äkki ei ole kõik ära põlend. Keegi üks ka staarad siia. Võit raava, jah. Mulle meeldis ka see, et nädala aega hiljem, kui see välja lasti, siis oli juba soodus. Siis oli poole hinnaga sai kätte, eks ole. See on vist kõige kiirem nagu triple A või mis iganes ma olen näinud, mis läheb kohe 30 euri peale. Huvitav küll, miks? Jah, huvitav, miks. Et ta ei olnud, jah, ta ei olnud nii kallis ja siis ma läksin mängu sisse ja ta oli okei. Lõpuks, kui ma ta tööle sain. Minu alguses ma ei saanud tellast mu karakterit teha ja siis oli veitsa aega, aga järgmine päev juba lasi. Ja siis ma kukkusin kohe maailmast läbi, kui ma sisse sain. Ja ma nägin, need asjad on seal, oopolt on seal, okei. Ja siis ma surin ja siis ma tegin uue karakteri ja siis oli kõik karas. Palju sa oled nagu selle mängu alla praeguseks hetkeks aega matnud? 10 tundi ma pakun. Jeesus Kristus. Kuidas selle nii-öelda Falloutiliku loo esitamine käib? Nii-öelda see ebatraditsioonilisemas võtmes. Kuidas see sulle istub? Ma elan üle. Selles mõttes, et kui tulevad need audioklipsi, ma lugesin alati. Tegelikult on raske see, et sa pead lugema kogu aeg kuskilt asju. Aga kui sa sõpradega koos mängid ja sul sõbrad on juba midagi nagu korraldanud kõrval ja sa kuuled, kuidas taga lihtsalt käib alama, appi, palun, ei, see oli mu jalg, mis sa teed? Ja siis ma proovin, otsa, ma vaatan, nii, loeme sinu päevikud edasi rahulikult, eks ole, et see ei ole nagu, mingi asi on natuke nihkes seal. Ja need audioloogid ka, et kui nad mingi aeg otsustavad tööle hakata, iga kord ei hakka, et siis tavaliselt tulistamiselid on üle, et sa pead enda väga... Oma ette minigame on see, et sa mängid nende volüümi slideritega seal kogu aeg. Aga kontenti seal on, sest sul on maju, kuhu sisse minna ja skorchte lasta ja sul on mingisugused baasid, kuhu minna sisse ja skorchte lasta ja sul on koopad, kuhu minna sisse ja... skortstilast ja sul nagu on, mida teha selles mõttes. Palju sa jälgisid kogu seda gamma jaad, mis selle mängu ümber, mitte ainult nagu selle sisulise poole pealt, aga kogu see kotisaaga, hashtag kotisaaga ja kõik see, mis nad nagu valesti tegid, palju seda jälgisid? See oli nagu imetore meemitehas, selles mõttes, et sealt ikka järjest nagu midagi kukkus, iga nädal värskemad meemid olid Falloutist. Kas see jätab tegelikult sellise permanentse märgi nende külge Bethesdale? Ma arvan küll. Siis inimestel on, et ükskõik vaata, mis on lubavad, siis on see, jah, aga mäletate Fallouti.
7 kuud , mäletate seda asja . ja siis , kui Obsidian nüüd veel välja lasi oma selle treileri ka , kus ta ütles , mäletate meid , kui me tegime viimase hea Fallouti nagu need , me teeme ka nüüd mängu nagu , hea tööd . Bethesda mängumootor on praeguseks hetkeks nagu Mr. House seal enda kasiino keldrikorrusel , tuubid küljes ja kui sa selle , mis ta on , see kirstu lahti teed , siis ta põhimõtteliselt viskab vedru välja . kohe ja lihtsalt tolmuks . ma kujutan ette , et jaa , kui seal mingisugune parandus hakatakse tegema , siis on nagu Indiana Jones'is ja see ühes episoodis , kui sa vales sellest peekrist jood , siis lihtsalt aastatega läheb kõik ära , et seal on , see on ilmselt üks nõrk lüli kogu sellel asjal , ma kardan . ma lihtsalt jäin mõtlema , kas sul tuleb meelde mõni firma , mõni mängukompanii , kes on üleüldse suurema käru suutnud kokku keerata niivõrd pisikese aja jooksul , sellepärast et siin oli see hashtag kotisaaga see kord , kui nad lekitasid kogemata enda kliendibaasi andmeid , kõik , mis seda mängu ümbritseb nagu puhttehniliselt ja see , kuidas nad osad mingid batchidega mingid asjad salajaselt ära võtsid . see oli jaa , see oli kõige hiljutisem ja mul sõber oli niimoodi , oo , kuule , Falloutis oli batch just , lähme kohe mängu , teeme nüüd . ja siis läks , mis toimub , mis asjad on muudetud , nagu mul ei ole enam , okei, lähme Path of Exile'i tagasi . ootame järgmise batchi , äkki siis saad teha . internetis annab kõike kiruda . ei no seda küll jah , tuleb proovida . annab kiruda ka seda saadet . kommentaarium on all nagu . me teame , kes te olete , te teate ka , kes te olete . ma arvan , et paljud mänguarendajad ja mängud saavad tänada Bethesdat selle eest , et nemad unustati ja Fallout 76 jäi meelde . jah , kui sul on kõige suurem lõke prügikasti lõkke võistlusel , siis sa kaotad . aga mitte kõik mängud ei olnud tänavu negatiivse konnotatsiooniga , kohe kindlasti ei olnud seda ka meie järgmine aasta mängu nominent . Monster Hunteri seeria on oma sünnist alates olnud pigem pisema mängurite grupi pärusmaa ning nišitoode . sarja uusima osaga suutis Capcom teha aga midagi uskumatut . Nad tõid koletiste küttimise massidesse . ja kuidas veel ? Monster Hunter World purustas mitmeid erinevaid müügirekordeid ning põhjusega , sest nii väikeste kui ka suurte monstrumite jahtimine on enamat kui vaid nuppude vajutamine . see on suurejooneline sündmus . kas Monster Hunter oli see mäng , kus sa otsisid oma Facebooki sõprade seast seda , kes on EKRE liige või ? numbrid ei valeta , ta oli kõige edukam Steam'i väljalase 2018. aastal ja üldsegi läbi aegade kõige edukam Jaapani väljalase Steam'is . ta suutis omaenda seeria tuua nišist välja totaalseks linateoseks . Kõige enim Capcomi müünud mäng eales , kes on Capcomist teinud seeria nagu Resident Evil ja Devil May Cry ja Street Fighter , aga see üks mäng suutis kõik nad välja müüa . ja ta on lõbus , koletisin palju , iga asi on unikaalne , rüüd , relvad , asju teha nii palju , kõik need tasuta , ka tasuta lisad , mis seal tulevad , uued koletised , kollaboratsioonid igasuguste Final Fantasy , Assassin's Creed'i ja Devil May Cry asjadega , et see kõik on nagu nii tuus , et mulle totaalselt meeldib , ma ei ole seda mängu asjata 228 tundi praegu mänginud . mäng , kus sa tapad kolle , kogud nendest trofeesid , valmistad relvi ja armoreid , et veel suuremaid kolle tappa . tal on hästi palju , mida pakkuda siis vanadele fännidele , aga samas , kui see on sinu esimene Monster Hunteri mäng , siis saad väga kergelt kõike hoomata . no see näeb päris hea välja , sellel on jällegi see sarjale tuntud sügava mängitavus , ja ma arvan , et paljud need lääne fännid suht ootasid ka uut Monster Hunterit , kuna sellel sarjal ei ole just kõige parem see lokalisatsiooni ajalugu olnud . sa võid minna ja jahtida ühte suurt koletist , aga alati on looduses olemas veelgi suurem koletis , mis võib-olla tuleb ja võtab sinu jahitud koletise endale . toiduahelas ei ole sina nagu ainus see lüli , mida süüakse .
kui sa oled kunagi tahtnud olla mütoloogiliste olendite jahimees, kes ei osata kõigest püsse, aga ka erinevaid mõõk, vibusid ja mis iganes suured kolakad sul võivad seljas rippuda ning pärast oma saagi kõigest maha müüa, aga sellest ka maitsvat rooga teha, siis Monster Hunter on sinu jaoks. Sitaks suured koletised ja sitaks suured relvad! Aasta 2018 oli mõneski mõttes veider videomängu aasta, oli eriskummalisi teoseid, aga kõige huvipakkuvam, kõige veidravam, kõige põnevam võib olla, vähemalt meie arust oli meie nii-öelda aasta lisaseade, võib olla öelda ka aasta aksessuaar, sellepärast, et tegemist on päris moeka asjaga. Nintendo Labo, Jim, milline on sinu viimane kogemus Nintendoga üldse tegelikult? Nii ka sa seletad, ma loobin diivanile pappi. Okei, seda ma lootsingi, et täna hakkab juhtuma. Sa mõtled tavalist pappi. Viimati ma mängisin kodus Switchi peal ühte demot, mis ma tõmbasin sinna üleüldse. Kõige olulisem kogemus Nintendoga see aastal minu jaoks on ikkagi Zelda Breath of the Wild, mida ma ei mänginud siis, kui kogu ülejäänud maailm seda mängis, vaid võtsin sel aastal käsile siis. Aga seda Labo, ma mäletan, kui aprillis tuli Labo reklaam välja, siis ma olin küll väga elevil, sest mulle tundus lihtsalt nii ootamatu ja nii veider mõte üldse, et tundus, et sellel võib olla nagu suur potentsiaal. Ja no ma ei tea, ma ei ole tegelikult praegu esimest korda näen seda moodustist, et ma ei ole päris kindel, kas see... Noh, ma ei ole sihtgrupp ka, ilmselt ma arvan, et see on nagu oluliselt noorematele inimestele mõeldud. Okay, ma saan arvan, et sa saad voltida asju kokku ja teha natuke käsitööd ja siis kuidagi tunda ennast üks nagu leiutajana natukene. Põhimõtteliselt, kahma seda klaverit korraks. Kahma klaverit on selline hea väljend 2018. aasta lõppu veel. Õnneks ei olnud kahma lutti. Ma ei saa koera põlgat mängida siin, sest mul oleks vaja nagu minna nagu oktav madalamale või siis siia kõrgemat oktavit. See on tegelikult nii palju nuppe, mille kohta isegi mina ei oska sulle päris täpselt öelda. Vaat, ma saan mingi salvestada siin asju. Jaa. See, mis on nüüd taustal käib, on see beat, mille ma kunagi tegin ühel pühapäeval. Mis on väga professionaalne. Keda huvitab, siis näeb tõesti väga professionaalne välja. Et siin on ikka nagu siuke heli riba, kus toimub asju erinevaid. Kaua see aega võttis sul? Muusikapala tegemine või klaveri kokkupanek? Selle pala komponeerimine. Jumal seda teab, kuna on tegemist siiski ääretult kauni sümfooniaga, võrdsustaks isegi Beethoveniga, siis võibolla lausa päevi ja kuid, nädalaid. No aga kui arvestada, et Mozart hakkas oma suuri teoseid juba neljaselt tegema ja Labo on ka kuskil, see on vist alates kolmandas tegema. Pole hullu, iga inimene on erinev selles mõttes, et aga siin on kolmandast eluastast alates võimalik kui hakata pusima, et võibolla see ongi mõeldud sellistele noortele Mozartitele ikkagi eeskätt. Siia kuskile tulevad kalad varsti, loodatavasti. Ilge komplekteerimine muidugi. See on selline hea rahustav tegemas muidugi. Kui sa ei ole inimene, kes üks nendest meestest, kes esimese jää tulekul kohe kuskile ranna peale liigub, et haarab hommikul vara enda õnge kaasa. Sõidad bussiga tööle näiteks või rongiga, siis paned oma väikse Labo põrandale ja hakkad aga kala püüdma. See on tegelikult päris hea sotsiaalne eksperiment. Mida inimesed teeksid, kui sa näed, et kui näevad, et tõmbad kuskil trollis selle välja. Aga sa ei pannud sööta ju sinna üldse otsa. Ma ei mäleta küll, et siin oleks olnud mingit sellest asja. See on juba natuke liiga. See oleks ikka lahe, kui saad selle kongs otsa päriselt panna mingi vihma ossi ja siis lased selle sinna... Sinna pappi konteinerisse. Pappi konteinerisse, jah. Tegelikult see süsteem ise on, et sa saad siin kerida ja see on juba tegelikult üpriski muljet avaldav, et mingi pappi jubiin siukest asja teeb. See tundub nii igav. Tundub nagu klassikaline kalastus.
aga ilma selle rahustava mingisuguse loodusliku keskkonnata, et saab lihtsalt siin nahktiiva niimoodi. See on selline eksprompt, aga ma eeldan, et kui sa tahad seda nii-öelda seda naturaalsemat keskkonda, siis sa panedki endal kodus, paned kuskile toatoimede vahele selle YouTubeist, paned selle vihmas abina vaata selle auditracki peale. Ma mõtlesin, et sa pakud välja, et lähedki paadiga järve peale kuskile ja siis paned oma labo sinna. Siis ma võiks sama hästi, no näed, siis ma võiks sama hästi ju lihtsalt kalale minna, mitte pappi kerida. Kes sa siis niisama kalale käib aastal 2018? Tule, tule, tule julgelt. See on nüüd mäng, kus saab teha mikropopkorni vist või? See on põhimõtteliselt... väga siuke basic tamagotchi. No näed, siin see tüüp ongi, lihtsalt teist nuppuli või? Ja siin ma saan piinata seda. Saan nagu... panna ta jooksma kolmeks päevaks näiteks. Nagu päris tamagotchi. Süüa ei anna, jah. Näed, nüüd tõepäe, ta hakkab oksele värst. Ja siit saab kinni panna. Ma kartsin midagi hullemat, ma kartsin, et kui ta on nagu maja sees, et ma pean hakkama mingi koristustöid tegema näiteks siin selle labo abil, kui hakkan luuaga näiteks tolmu põhkima või midagi. Siin nagu... mingi versioon oli see, kus sa saad ära uputada. Ah. Mingi kombinatsioon. Okay. See on hea lastesõbralik mäng. Ralli, okei. Okay. Mul on suured lootused selle ralli osas. Mulle tundub, et see on võibolla üks asi, mis võib selles labo tehnikas päris mõnuselt mõjuda. Ma võime kuidagi neid tandemid sõita, et sul on üks lengs, mul on teine. See oleks päris... See vist keeles on ju. Jah, see on sellega lisad kaasi. Okei. Okay. Läheb sõiduks. No see tundub juba lahe. Oo, okei, nii. See on selline hea pop hakkab ragisema. See on selline läheb intensiivsemaks sõitmiseks. Sa tead, et mäng on hea. Kui väga närvi minna, siis saad ikka nagu lengsu puruks pigistada lihtsalt. Pilpad on taga, lihtsalt nii pingeline ralli. Siin sa vist täpselt pääs nagu seda, selle pappi peal vist liigutama, kui ma õigust mõelda äkki. Niimoodi või? Vist jah. Aa, okei. Okay. Ei. Jah. Uus rekord ta. Ma juba kujutan ette, kuidas Jaapanis raudselt mingid vennad on juba nagu tootnud mingeid volditavaid kummi naisi põhimõtteliselt. See on third party market on nagu lihtsalt nii kuum. See on Jaapani toode ikkagi, see on come on nagu. See on valida näo. Jah, ma isegi hakka kirjeldama, kuidas need asjad toimiksid. Aga mul on väga hea ettekujutus. Võtse arvus, et need sensorid siis neid ribasid täpsemini arvestavad. Ma näitan sulle kõige paremat komplekti sellest. Nii. Esimesest Variety Packist. See on see sitikas, kus hakkab liikuma või? Jah. Okei. Okay. Selle ehitamine võtsi mingi 10 minutit. Ja selle labo puhul see püüdlus on olnud huvitav tuua mingisugune täiesti uus mõõde või mingi uus kogemus videomängu mängimisse, aga samas tekid kohe küsimus, et kas siis videomängud olid liiga igavad, et seal oli vaja nagu mingit vidinat juurde mõelda, et praegu veel ei olnud piisavalt lõbus. Kõige olulisem osa on muidugi see, et nagu oleks juhtpult. Samas nüüd on täpselt üks täiesti totakad ja lahedad detailid, mida ainult Nintendo vitsib välja mõelda. Nii. Aha. Ja see on siis kaamera. Aa, ongi nii. Jah. Vaata, need puldid näevad või? See sensor. See on see, vaata, mis näeb neid hõbedasi kiiri. Ma olen nüüd veidi mures, mida see pult on mu kodus näinud. Te ei taha teada, kus ma hoian seda. €70, jah? Jah. Okei. Ja kõigest 10 minutit, et lõbus hakkaks. Selline on Nintendo Labo. Sügem, kuidas me ütleme, selline põhjapanev hinnang kõige selle põhjal, mida sa nägid. Me võime teha sinu spetsiifilise
Variety kit number 1 arvustuse. Mm-hmm. Meil on siin klaver, meil on sai kala püüda, maja ehitada, selle värgiga ringi sõita, tsikliga ka. Mm-hmm. Papist on kahju, nagu igas mõttes. Aga et igal juhul see on etem, kui terve hunnik mingit mõtetud plastiksodi, mis lihtsalt nagu visatakse nurka pärast 5 minutit. Noh, iga tahes see on nagu tore, selles mõttes, et sa ostad selle, sa pettud ja siis saad vihaga selle panna põlema. Mm-hmm. Noh, nii nagu kõik siksed kiigid ähvardavad, I'm gonna shit on this game, I'm gonna burn it, nagu, et siis saadki seda teha. Tõmbad tikku ja põleb ära ja siis jätad selle alles, sest et see on ikka nagu, sellega saab oluliselt lõbusamaid asju teha, kui labot kasutada. Aga kontseptsioonina ikkagi ma ei saa midagi teha, see on ikkagi nii geniaalne idee isene, sest et keegi üldse selle peale tuli. Mulle tundub, et see süntesaator näiteks oleks mulle väga meeldinud, kui ma oleksin mingi 10-aastane näiteks. Ma küll voodiserva peal niimoodi tinistaks ja teeks mingisuguseid palasid ja nii edasi. Et ega me ei ole õiges vanuses üldse, et arvustada tegelikult neid mängiga kindlasti. Aga ikkagi, ma hindan seda kontseptsiooni ja mul on tunne, et siin saab minna nagu igale poole selle lähenemisega, et see isenest on lahe. Aga mul 34-aastasena oli nagu väga igav. See on suuke, selle saab siia kleepsuna siia mõned. 0+, kui see tähendab seda, et sa pead kindlasti olema sündinud, et seda kasutada. Ema üsast väljunud. Okei, et siis see tähendab seda, et kuskil oli mingi pretsedent, kus keegi üritas oma Nintendo Switch ikkagi nagu üska panna ka, et tuleva selle lapsele juba rõõmu teha, et keegi agar ema lihtsalt läks liiga kaugele. Et see on siis selle Nintendo Labo hämaram pool, mida te ei teadnud ja te kuulsite seda siit level 1 saatest esmakordselt. Esmakordselt jõudis parimate mängude nimistusse ka meie järgmine nominent esmakordselt, muidugi seetõttu, et ta ilmus esmakordselt sel aastal. God of War'i seeria ja Kratos on mängumaailmale juba ammu tuttavad. End 2018. aastal näitas sõjajumal end totaalselt uue nurgalt. Minevikku jäid nii fikseeritud kaameranurgad, pisut üheülbaline mängitavus kui ka vihane kättemaksu narratiiv. Tagatipuks sai Kratos lõpuks ometi lahtima kohutavast kitsehabemest ja sai eputada elujõulise mehise täishabemega. Lugu isa ja poja teekonnast ning nende omavaheliste suhete arengust on miski, mida me ei uskunud seeria teoses niivõrd esiplaanile tooduna näha. Aga võta näpust. Come then. We have a long journey. Poiss. God of War on päris pikalt olnud selline hack and slash märul, et hack and slashi märulid on ühed minu lemmiktüüp mängud ja natuke veider näha, et ta läheb sellest nüüd hästi kaugele, et ta pigem üritab olla midagi, ma ei tea, täiskasvanulikumat, küpsemat. Seda töötab nii hästi, ta näeb vapustav välja ja PlayStation 4 üks parimaid visuaalseid kunstiteoseid ja lugu ja see isa ja poja suhe Kratose ja Atreuse vahel on nagu, kõik nii toimib nii hästi, kõik on nii naturaalne. Ta suutis teha Kratoses, kes oli varem lihtsalt selline mõrvarlik lihasmägi, suutis temast teha tegelase, kellega saab samastuda reaalse inimese, et see on päris tugev saavutus. Kreeka mütoloogia jumalad on arvatavasti juba surnud Kratose käe läbi, et on aeg uue nagu mitoloogi kallale minna. Black Metali austajana pean muidugi ütlema, et ikka Norra mitoloogi. Seeria taas elustada, tuua uude generatsiooni, uuele põlvkonnale, uuele publikule ja nii edasi, see oli väga, väga, väga lahe. Kratose tegelast oli väga raske edasi arendada. Ta esimese mängus oli nagu traagiline tegelane. Pärast seda oli ta lihtsalt kuri tüüp, kes tappis kõike. Uus God of War suutis ta tunduvalt inimlikumaks teha tänu iseenda see introspektiivsele teekonnale. Kreekast pärit härrasmees, kes põhjala kliimas poolpaljana ikkagi ennast surnuks ja külmetanud, nagu millest me räägime. Ei olnud midagi halba. Mäng oleks võinud natuke pikem olla isegi.
selle mängu suurim nagu võlu ongi see , et see lugu , see narratiiv , see , kuidas see mängu disainis koos töötab , on väga fokusseeritud , kindla käega kirjutatud , esitletud ja kindla lõpuga . Reboot'ina töötas väga hästi , et kui inimesed vahest ütlevad , no jaa , et sa ei saa ju oodata , et järgmine mingi suure seeria mäng tuleb täiesti erinev sellest eelmisest , aga God of War näitas , et tegelikult saab küll . julge samm võtta täiesti teise suuna oma sellise tuntud seeriale . God of War oli selline kompaktne , loopõhine , rääkis ühe kindla loo , tal oli algus , keskpunkt ja lõpp . Ta oli visuaalselt väga muljetavaldav , tal oli väga hea hääl näitlemine . God of War oli parem just tänu sellele , et ta võeti kasutusse nii-öelda filmidele omane see ühe kaadri võte . God of Warist natuke liiga palju oli seda craft imist ja siukest loot'i värki ja siukest pudi-padi , mis tegelikult nagu ei tähendanud nagu midagi või ei olnud nagu eriti oluline selle mängu jooksul minu meelest . see God of War ei jää viimaseks , et sellest tuleb suur seeria ja väga suure huviga ootan , kuidas mõned teised jumalad tulevad ka Kratose vastu . kaks tuhat kaheksateist aasta oli nii hea kui halb arvutientusiastide jaoks . Aasta alguses näiteks tuli välja AMD oma uue Ryzen 2 protsessori seeriaga , mis pakub Intelile ka edaspidist konkurentsi , eriti arvestades tuumade arvu . Aasta alguses veel oli väga aktiivne krüptovaluuta buum , mis surus kõik videokaartide hinnad väga ülespoole . Et näiteks see kaart praegu maksab 250 €, aga aasta alguses see võis maksta 500+. Sellesama muutmälu hind mõjutab kõige tugevamalt just neid eelarvetundlikke inimesi , kes tahavad näiteks 500-600 € eest arvutit kokku panna . See tähendab seda , et aasta alguses , kui inimene pani kokku , tahtis kokku panna arvutit 500-600 € eest , pidi ta leppima sellega , et 8 GB operatiivmälu maksab üle 100 €, mis tugevalt piiras nii tema videokaardi , protsessori kui ka SSD valikud . Aasta teine pool aga tõi arvutientusiastidele palju rohkem positiivset . Näiteks krüptovaluuta buumi ajal olid videokaardid siis 2-3 korda kallimad , kui nad peaksid olema . Alates suvest kuni detsembrini toimus sujuv hinnalangus ning tänapäeval on siis neid kaarte võimalik osta peaaegu odavamalt , kui nad peaksid olema . Sama asi juhtus ka RAM-ide ja SSD-de hindadega . Näiteks kuskil suve algusest hakkasid nii muutmälu kui ka SSD-de hinnad märgatavalt kukkuma . Samsungi 860 Evo hind näiteks kukkus umbes 40% võrra . Muutmälu hinnad samamoodi kukkusid . 16 GB operatiivmälu , kui aasta alguses maksis umbes 230-250 €, siis tänapäeval detsembriks on võimalik sedasama kitti saada peaaegu 100 € odavamalt . Kahjuks selle aasta teine pool ei olnud kõik ainult positiivne . Intel samamoodi lasi aasta teisel poolel välja oma uut kauaoodatud protsessorite 9. põlvkonda , mis oli küll tuus , aga ei toonud mitte midagi uut või ei toonud ka hinnalangust juba olemasolevatele protsessoritele . Samas lasid nemad välja tavakasutajate platvormile protsessorid nimega i9-9900K , mis on 8 tuuma 16 lõimega ning saab boost ida 5 GHz-ini . RTX 20. seeria kaardid tulid välja , neid oodati väga kaua , aga pakkusid nad samasugust jõudlust samasuguste rahade eest , nagu pakkus seda ka Pascal aastal 2018 . RTX 2070 näiteks pakub sama jõudlust , nagu pakub ka GTX 1080 , ainult et RTX lubab siis kauaoodatud ja väga suurelt tugevalt haibitud kiirteelitus ehk ray tracing tehnoloogia tuge , mida praegu toetab ametlikult ainult 1,5 mängu . Ainus RTX kaartide positiivne külg oli GeForce RTX 2080 Ti . Selle kaardiga saab siis kõike mänge ultrasätetel mängida 4K-s 60+ kaadrit sekundis . Kahjuks aga nagu te näete , selle kaardi hind on väga muljetavaldav ning kas selline jõudlus on seda väärt , on siiamaani suur küsimus . Järgmine aasta lubab arvutientusiastidele väga palju , eriti arvestades 7-nanomeetri tootmisprotsessi eduga . nii AMD kui ka Nvidia peaksid või vähemalt
me loodame, et nad võiksid järgmisel aastal välja lasta nii graafikakaardid siis Radeoni ja Nvidia poolt, kui ka protsessorid AMD poolt 7 nanometri peal. AMD Zen 2 mikroarhitektuuril põhinevad Ryzen 3 protsessorid peaksid olema jällegi edasi viiv jõud protsessorite turul ning loodame, et see kõik maksab samamoodi nii palju, et me saaks seda endale lubada ja ei peaks sellepärast oma neerusid maha müüma. Kui videomängustuudiod hakkasid meile aastaid tagasi müüma neid samu mänge, mida nad meile juba korra müünud oli, tundus see natukene selline odav lüke. Tänaseks päevaks on välja kujunenud situatsioon, et igakord kui kuulutatakse välja järjekordne uus versioon või lihtsalt täiustatud graafikaga mäng, oleme me pigem õnnelikud, sellepärast et see annab meile võimaluse kogeda taas kord neid emotsioone, mida kogesime kunagi ammu. Remi, kuidas suhtud sina mängudesse, mida uuesti välja lastakse? No ütleme nii, et enamus mänge, mis on nagu nii-öelda remastered, on vajavad seda. On sellised mänge, mida sa lihtsalt saad enda praeguse arvuti konsooliga mängida, aga lihtsalt ei ole võimust olnud. Näiteks Shadow of Colossus, midagi sellist 2005 aasta mängumeksi, tuli selle aasta alguses välja, sain proovida, meeldis. Ja PlayStation 2, kui ma mängisin seda aastaid tagasi, ma ei vist mingi 10, siis 11 midagi sellist, siis tei päris suure nostalgia löögi tagasi ikka. Shadow of the Colossus ongi tegelikult kõige veidram juhus, sellepärast, et juba siis, kui ta PlayStation 2 peal välja ilmus, kiideti seda hästi palju, seda peeti ja peetakse tänase päevanigi üheks parimaks videomänguks üldse. See on kõige suurem argument selles, et on, et videomängud on kunst, aga samas oli ta tegelikult natukene puine, natukene võibolla mitte just kõige ideaalsemalt kontrollitav videomäng ja nüüd, kui tehti nagu see paremaks, annab see tegelikult veelgi rohkem võimalust inimestele ju proovida ühte kõige aegade paremat videomängu. See on paas nauding, lihtsalt kõigil tasub see järgi proovida, kui on see uuema generatsiooni konsool. Palju sa nagu suutsid seda uut versiooni mängida ja palju sa vanaga kokku puutsid? Nüüd ma suutsin vana vist, siis kui ma väike tatiks muutsin äkki mingi pool läbi mängida enne, kui mul vihast konsooli ära võtti. Ma lihtsalt ei saanud ühest sellest kolussest jagu ja sinna seegi. Ja siis nüüd, kui see aasta alguses tuli, siis ma tegin selle vist põhimõtteliselt 100% läbi. Siis ma nagu võtsin täis maus kõik seda mängu. Nii palju kui sai, kõik tegin läbi. Ma olin vist meelega võtnud töölt mingi paar päeva vabaks selle jaoks, kuna ma teadsin, et mul on raske seda nagu mängu maha panna. Kas sa oskad mõne näite veel tuua, mis samuti väärivad, millised teosed väärivad nagu uus versioone ja remastereid? Kui me räägiksime umbes aastaga tagasi, siis Spyro. Aga Spyro tuli äkki juba kuu aega tagasi välja vist. Ja see on mul ootab kõiba läbi mängi, mis ma juba tõmmasin ligi selle. Kõik need Spyro 3 osa. Nii palju kui ma vaadanud olen, siis see on hästi tehtud. Ja väärib ka seda, et kuule, et mul on paari vaba päeva vaja, et läbi teha seda. Aga üleüldist, mis veel sooviks? Rocksteri poolt Bully. Sellest on palju räägitud, et inimesed tahaksid seda. Aga Shadow of the Colossus kindel 100% soovitus. Jaa, kindel soovitus. Igale poole. Mm-hmm. See on konsooli seller, nagu paljud need uuematki on. Sa pead lihtsalt ostma selle pärast põhimõtteliselt konsooli. Et lihtsalt nautida ühte põhimõtteliselt parimat mängu, mis heales tehtud. See on hea viis. Kuidas tähistada videomänge üleüldiselt? Teeme neid ilusamaks ja armastame neid. Täpselt samamoodi, nagu me armastame ka meie järgmist nominenti aastamäng 2018 tiitlile. Dead Cells tuli, nägi ja võitis me südamed. Ääretult viimistletud roguelike mäng võlus isegi neid, keda antud sanr varem üldse ei kõnetanud. Kindlasti aitas kaasa asjaolu, et tänu protseduuriliselt genereeritud tasemetele on iga mängukord eelmisest erinev. Samuti lisab avastamisrõõmu relvade rohkus ja erinevate võimete omavaheline kombineerimine. Tegemist on tempoka ja sujuva kogemusega, kus isegi surm ei ole karistuseks, vaid pigem motivaatoriks, et uuesti alustada ja üritada järgmise korraga veelgi kaugemale jõuda.
mis nagu iseloomustab Dead Cell, siis ma ütleks, et see on selle nagu mängu raskus, mis paneb seda uuesti ja uuesti mängima. Dead Cell üllatas sellega, et ta on nii hea. Dead Cell on nagu kokaiin, et sa teed nagu ühe korra seda ja sa mõtled, et ah, savi, ma panen ühe korra veel ja niimoodi see käibki ja sa järgi mõtled, et oh, ma enne magaminekut proovin veel ühe korra uuesti ja sa, siis sa teed hoopis veel 12 korda järjest uuesti seda sama ühte teekonda ja sa tead, et sa nagu nii ei jõua sinna lõppu, sest sa oled halb, aga sa loodad, et igakord sa saad aina paremaks. Ma olen tegelikult ise ka ausalt öeldes natukene üllatunud, et Dead Cells mulle sel aastal nagu nii palju korda läks, sellepärast, et enne Dead Cellsi mängimist ma ei pidanud üldse lugu mingisugustest rogue-likeidest ega rogue-lightidest ega üldse sellest valemist absoluutselt mitte. Hea visuaalstiil ka, see pixel graafika näeb seal väga ilus välja. Puhas disain ja puhas mehaanika. Seal on kõik nagu üleliigne ära kadunud. Üldse ei arvatud seda, et me peaksime kuidagi sinna luudele liiga palju liha panema. Sinna pandud täpselt see liha, et sa saad selle ühamsuga ära ja sa naudid seda. Vaatad sellele mängule peale, sest ta näeb välja nagu kõik need. Aga tegelikult ta on hullult hästi mängitav. Noh, Dead Cellsi paneb eelkõige elama ikkagi tema väga selline sujuv võitlussüsteem, et ta on kiire. Su tegelane teeb täpselt seda, mida sa tahad, et ta alati teeks. Väga palju erinevad relvi, väga palju erinevaid viisi, kuidas sa saad oma vastaseid talistada, kaugele jõuda. Ja alati, kui sa isegi jõuad kaugele ja saad lõpuks surma ja pead uuesti alustama, siis see ei tundu kunagi nagu tühi töö. Sa ikkagi saad selle aja ja selle panuse eest midagi, et järgmine kord natukene paremini teha. See muusika, see kuidas see graafika välja näeb, see mängudisain, mehaanika, kõik nagu lihtsalt töötas, haaras sinusse. Ja sa mängidki seda 5 tundi jutti, ilma et sa üldse aru saaksid, et miks mulle sellel aastat mängud varem ei meeldinud. Et mõnes mõttes see mäng on minu jaoks nagu sild selle genre juurde, et ma nüüd vaikselt tekis huviga teiste vastu. Minu jaoks varasemalt see nagu kontseptsioon, kus sa nagu teed midagi, jõuad kaugele, saad surma ja siis alustad täiesti nullist uuesti, tundus nagu niivõrd kuidagi tüütu, et see absoluutselt ei imponeerinud mulle. Aga siis podcastis rääkisime sellest Dead Cellsist, ossid ära proovisin ja nüüd noh, need roguelite'id ja roguelike'id on ühed minu lemmikud mängud ausalt öeldes. Et pärast Dead Cells olen ma neid veel teisigi proovinud. Ja väga-väga äge. Minevik on jäänud hetked, mil vaatame aasta jooksul Eestis loodud mänge ning mõtleme, kuidas premeerida seda ühte ainsat, mis ilmus. Aastal 2018 oli valik niivõrd mitmekesine, et saime õnnelikult pead murda selle üle, keda premeerida. Meie esimese parim Eesti videomäng tiitliga ja sellega kaasneva käepigistusega. Pistol reporter Sten otse tseenil. Me tulime siia Skyfronti kontorisse vaatama, kas siin häid lapsi ka on. Mul on siin üks kott ja mina ei tea, mis siin kotti sees on. Nii, aga oota, hoia, teeme nagu siuke väga professionaalse teema. Ja oota, siit välja. Ops! Opa. Meil on selline asi. Kuna aasta 2018 oli selline aasta, kus me saame rääkida videomängudest, mida tehakse Eestis, mida kajastatakse mitte ainult Eestis, aga ka nagu maailma mastaabis, siis Level 1 tegi sellise asja, et valis välja Eesti parima videomängu aastal 2018 ja see läks nüüd Skyfrontile. Nii et ma teen selle ametliku palju õnne. Aitäh! Ja siin on see ilus karikas ja mul pole õrna aega, kus te Kamina Simson, aga sinna see peaks minema. me ehitame Kamina selle jaoks siis. Ma panin tähele, kus suures, et teie launch oli väga märkimisväärsel päeval, sellepärast, et 20. detsembril see mina 30. Ja me sinna sihtisimegi, jah, et siis oleks nagu suurem tõenäosesse auhind koju tuua. Aga jah, launch oli ära Steamis, Viveportis, kus me juba oleme olnud, aga Oculus Storeis tulime nüüd esmakordselt välja ja praegu siin need jõulumüüke naudime ja vaatame, kuidas uued inimesed järjest Skyfronti tulevad. Mm-hmm. Nüüd on lihtsalt see ootamine, et tuleb lisaks sellele suurele paha poisile midagi juurde ka. Ma arvan, et ikka tuleb. Ikka tuleb, küll tuleb. Et Viveportis on varsti developer awardsid olemas, nii et fingers crossed tuleb äkki teine lisaks. Hehehe.
Hei, kas te mäletate eelmist aastat, kui Battle Royale tõusis taevasse ja nüüd ta lihtsalt püsib seal sellepärast, et eksisteerib selline asi nagu Fortnite. Fortnite Battle Royale level 1 aasta fenomen 2018. Märt, ma olen sinu Discordist lugenud, et sa oled korduvalt Fortnite'i maha lasknud arvuti pealt. Kas on praegu su kette peal või mitte? Praegusel hetkel see ei ole mul kettel, jah, aga ma pean ta ilmselt uuesti installima. siis sa vikkad ennast. ei, sellepärast, et ma lubasin oma teatrile, kes teevad hooandja kampaaniat, et mingisuguse annetuse summa juures ma võin mängida annetajaga Fortnite'i koos. Ma vihkan ennast pärast. Olen seda mängu uninstallinud 3-4 korda. Aga miks? Sellepärast, et kuidagi Fortnite on täpselt see mäng, mis kuna mulle meeldib PR-i idee väga, nagu see ise tekkeline narratiiv, mis seal on ja kõik see on väga lahe, aga lihtsalt ma vihkan seda, kui mu vastane on 12-aastane laps, keda on skin ja siis ta peab mulle kuredi pärast seda, kui ta on mind shotguniga lasnud 14 kilometri kauguselt maha sellepärast, et tere meie shotgunil on fucking RNG, et siis ta saab pärast kuskil teha, et see nagu natuke närritab mind. Ma tunnen, et nagu praegusel hetkel, nagu kui ma tahan tunda, et ma olen vana mees, siis ma mängin Fortnite'i, lihtsalt sellepärast, et nii, nüüd ma sihin, ma saan oma crosshairi täpselt vastase peale, ma vajutan, ta saab ühe korra pihta ja siis ta on karp ümber. Ja siis ta hüppab juba järgmisesse karpi, mille ta hüppa ajal ehitas. Ja siis mul ongi lihtsalt see, et ma lähen vanadekodusse, ei ole mõtet mängida. Milleks? Milleks ma elan? Noh, et lihtsalt ma tunnen ennast hästi kasutanud, kui ma mängin. Noh, ühesõnaga nagu reaalne elu tuleb ette uuesti või nagu ma ei tea. Kui ma olen mänginud näiteks, ma mängisin betas, proovisin, kui Open Beta mängisin Call of Duty Blackouti või kui mängida siis PUBG'd, et nagu see lõpp on hästi pingeline, aga kuidagi see pinge on Fortnite sõpist teissugune, et kui sa nagu PUBG's oled rohuses pikali ja mõtled, siis nagu Fortnite'is on lihtsalt see, et kaks Donald Trump ehitavad Trump Towerit nagu ja nagu mitte lihtsalt nii sama, kui lihtsalt ja siis nad hüppavad ja siis nagu vahepeal on selline tunne, et nad ehitavad üksteist surnuks. Võibolla on see sellepärast, et mul on mingisugune kübeke natsi sees, aga mul on meediks nagu lasta inimest pähe. mitte nagu ehitada talle karp ümber ja siis öelda, et täitsa välja. Ma ei saa aru sellest. No. Kuidas sulle see süsteem teoreetiliselt meeldib, aga see, et nad uuendavad kogu aeg seda kaarti? Minu arust on lahe. Ja siis nad ei pea uut kaarti tegema, see on ka muidugi nagu väga chill. Minu arust see on nagu hästi teretulnud, sellepärast, et kui kõik räägivad seda, et küll PUBG's on, ei tule kaarte välja ja Blackoutis, noh, nüüd on nagu tulnud, aga Blackoutis on ka, et õudselt oleks vaja uut kaarti, siis nagu Fortnite'il ei ole seda probleemi. Sellepärast, et nüüd ongi, mul jäi vist season 2 või 3, mäleta, kumb see oli, mis mul vahele jäi täiesti. Ja siis oligi, et on nagu ära tuntav, aga kõik on teistmoodi, et nagu seda probleemi ei ole, et nagu same old shit välja arvatud 12-aastased mängijad, kes on jääma. Tegelikult mul ei ole 12-aastaste vastu mitte midagi, ma lihtsalt vihkan inimesi üldiselt. Ma arvan, et see on nagu statement, millega kõik saavad samastuda. Vähemalt siin väga selle video vaatajad. Ei teule. Armastage oma ligimesi. Ja head uut aastat. Kas sa oled nagu neid Battle Passe ka ostnud? Ei, ma ei ole Fortnite'ile mitte ühtegi senti alla pannud. Kas ei ole olnud nagu sellist kiusatust ka, et heakene küll, et võibolla kui mul satub selline juhus, et ma saan mõne 12 aastase peale fleksida selle tantsuga teha seda flossi, et kurat, võibolla peaks ostma. Ei, ma teesklen, ma vastu pidi, ma just teesklen, et ma ei ole selline inimene, kes peab flossima teise laiba peal. Nagu. Mina olen see suur eeskuju. Ma lasen su maha ja lähen minema. Ja see flossi päris üles arvuti ees. Jah. Sellest ma ei räägi üldse. Aga ei üldse, igasugused mikromaksed esad on ainult üks mäng, kus ma olen reaalselt ostnud kosmeetilisi mingisugused asju ja see on Warframe. Ja see on sellepärast, et kui ma olin seda üle 100 tunni mänginud, siis ma mõtlesin, et kui mul on nagu sooduskood, et ma saan osta platinumi miinus 90% odavamalt, why not? No, et tegelikult täitsa väärt seda. Ja ma ei kujuta ette, et ma seda nagu rohkem teen, sest et ma ei mängi Warframe enam eriti. Et siis ongi, noh, kuhu see raha läks, aga üldiselt ma nagu ei kahetse. Aga Fortnite, no way. Võttes arvesse seda, kuidas see mõjub minu närvikavale see mäng, ma parem ostan vett ja joon seda. Minu
minu närvikava kannatab välja PR-i matše maksimaalselt nagu mingi kaks. Fortnite on õnneks nagu rohkem nagu siuke, noh, seal ma kannatan rohkem, aga eriti kui on mingisugune kas Ring of Elysium või PUBG, kus kohas on niimoodi, et mul, noh, see sama, ma olen rohust pikali ja kuulen samme ja siis mõtlen, et miks ma teen seda endaga? Miks ma nagu mängin seda, sest et mu süda peksab praegu. Või siis on see, et ma olen majas, seisan, kuulan, kõik on rahulik, mitte ühtegi sammu ei ole, siis mingi shotgun kuskilt laseb mind maha ühe lasuga ja siis ma olen lihtsalt tunnen ennast niimoodi, siis noh, üldiselt närvikava ei lase nagu palju mängida neid mänge. Mm-hmm. Et nagu, noh, see on see, et mängid kaks mängu, siis ma lähen pesema, et nagu rahunud, külma tušjel. Tuleme tagasi korraks selle Battle Passi juurde, kui me võrdleme seda kõikide muude süsteemidega, lootboxid ja siuksed värgid, kas ta on harvem või parem. Ma tahtsin öelda halvem ja parem korraga, siis tuli harvem. Aga jah, kuhu ta sellel skaalal jääb? Minu arust sellel skaalal on ta parem variant kindlasti, et palju hullem oleks see, kui oleks Fortnite'is lootbox, mille sa maksad 5 eurot ja siis sa saad seda ühe sussi nagu. Ja siis sa saad seda ühe sussi jalga panna, aga ainult see on ühte värvise suss või mingisugune selline lahendus. Et see, minu arust on see okei, sa maksad raha, sa pead asju ikkagi unlockima. Et jah, et noh, selles mõttes, kui mäng on nagu free to play, tal peab olema mingi business model. Ja tänu sellele business modelile on ta põhimõtteliselt ju ka e-sport, et põhimõtteliselt nii kaua, kuni kõige hullem asja ongi see, kui ühe idiootil on piisavalt palju raha ja ta on nõus seda kuskile nagu loopima, siis nii kaua võib see business model ju eksisteerida. Järelikult turg on, miks mitte. Lasku käia. Peasid EA-ks ära tõmba, kus see on nagu, tere, siin on teie maja, kus välis uks on. Ei, see on vaja osta ära teie. Kaua sina näiteks ennustaksid, et Battle Royale ja Fortnite eriti nagu tipus püsivad? Väga raske küsimus, ma ei kujuta endale seda ette sellepärast, et millest meil sündis üldse see VR oli põhimõtteliselt see arenes välja nagu survival mängudest ja survival mängud põhimõtteliselt hakkasid pihta meil vist Minecraftiga. Mm-hmm. Et see läheneb, no, ehk siis sugune survivalite periood oli, noh, läheneb 10 aastale nagu, et selles mõttes nagu strap yourself in. We're in for a long ride. Noh, ühel hetkel peab mingi mõõd täis saama, kus kohas nagu, nagu Epic Games leiab, et noh, me peame tegema midagi uut selle PR-iga, et ta oleks nagu värske. Ma väga ootan seda, ma väga ootasin seda, kuni nad PvE välja lasevad, nad pidid seda tegema see aasta, noh, ei juhtunud, aga noh, ma saan aru, prioriteedid on mujal. Et noh, selles mõttes ma arvan, et ei ole mõtet veel seda asja maha matta, et meil on vist Battlefield 5 nüüd on vist kõige värskem VR, mis välja tuleb, et meil tuleb veel neid iteratsioone küll, sest et nagu ütles kõigi palavalt armastatud Dr. Disrespect, et siis sellist perfektset VR nagu ei eksisteeri hetkel ikkagi, et kõigil on midagi viga, et nagu võiks olla see suurepärane üks mingil hetkel. Ma arvan, et ehk tuleb, aga ma olen skeptiline, sest ma ei tea, ma olen halb inimene ilmselt. Kes oleks kõige veidram Eesti kuulsus, kes võiks Fortnite mängida? Kes tuleb nagu kuskile avalikus ette, et jaa, Victory Royale. See oleks squad, kus oleks Jaak Madison, Sven Mikser, Varro Vooglaid ja mina. Ja siis me üritaks kokku leppida, et mis meie strateegia. Ma tahaks, see oleks huvitav. See oleks huvitav. Loodetavasti sellele skuadile meeldib ka meie järgmine aasta mäng 2018 nominatsioon. . 2018 oli kaklusmängude jaoks üleüldse hea aasta ning paljuski saab selles, muidugi positiivses võtmes, süüdistada klassikalisel animesarjal põhinevat Dragon Ball Fighterzit. Aastat ei alustatud mitte pauguga, vaid gigantse plahvatusega, sest Arc Systemi teos oli kiire, värviline, ülimalt stiilne ning kergesti hoomatav. Just too viimane asjaolu garanteeris selle, et mäng tekitas huvi ning indu ka inimestes, kes reeglina kaklusmängudest mööda vaatavad. Seetõttu möödusid nii palju tegi jaoks aasta esimesed kuud nõnda, et õhtuti koguneti teleri ette, et teine teist virtuaalsete Kamehame HD-ga kostitada. Arvitskus arvitskus.
mänguna iseenesest mulle väga ei meeldi, et kõik, mis mind nagu Street Fighteri poole tõmbas, on Dragon Ballis puudu, et suured kombot teinedes järel, et selline järjepidev madistamine. Et samas ma hindan väga seda, mis ta tegi Eesti kaklusmängu kommuuniga, et meil on see kommuun suhteliselt väike ja on alati hea, kui on mingi mäng, mis tuleb välja, mis suudab kõiki ühendada. Hea mängitavus, üli head visuaalid. Ta on ka hästi hea fännimäng, et kui sa oled üles kasvanud Dragon Balliga, siis ma arvan, et sa ei oleks saanud oodata paremat mängu, et see visuaalne stiil, need kõik heliefektid, muusika, häälnäitlemine, kõik on täpselt nagu animes. Dragon Ball Fighters ei ole nagu ainult nagu üldise kaklusmängude maastikul oluline mäng, vaid minu meelest on see ka Eesti kaklusmängude maastikul üks kõige olulisemaid asju. See üks mäng suutis tuua kokku terve kommuuni üks kõik kus kohast. Dragon Ball Fighters on mäng, mida ma oleks väga tahtnud mängida, aga kuna mul ei ole kaklusmänge regulaarselt kellegi ühe diivani peal mängida, siis ma lihtsalt ma teadsin, et okei, et võibolla paar tundi proovin seda. See näeb väga äge välja ja nagu natuke kahju, et ma ei ole saanud või läinud nagu sellesse rohkem sügavit. Veel enne, kui paljastame, milline 2018. aasta teos saab meie poolt pärjatud kuldse karika ning igavese au ja kuulsusega, heidame pilgu peale teie valikule. Tänavu võttis rahva hääletusest osa 453 inimest, kellest peaaegu neljandik leidis ühise keele, öeldes, et Red Dead Redemption 2 on oma 104 häälega väärt rahva lemmiku tiitlit. Aitäh kõikidele osavõtjatele ja palju õnne neile, kellele naeratas loosiõnn. God of War tabas tänavu kõiki õigeid noote. Uudsed ja värsked perspektiivid nii narratiivis kui mängitavuses andsid seeriale täiesti uue hingamise. Mängijatele pakuti kaasa haaravat ja pisut üllatuslikult ka südamliku lugu, millele aitasid elu sisse puhuda fenomenaalsed häälnäitlejad, suurepärane muusika ning pilt ilusad keskkonnad. Hoole ja armastusega valmis treitud teos aitas meil taaskord meelde tuletada, miks kõnnime jätkuvalt mööda valitud rada ning kajastame just nimelt videomänge. Aitäh, et olite meiega ning kohtume taas!